ABC ਨੈਟਵਰਕ ਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫੇਰ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫੇਰ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ ਸਿੰਗਲਾ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਟਾਰਨੀ ਰਾਜਾ ਸਿੰਘ ਤੇ ਰਾਣਾ ਸਿੰਘ ਹੋਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ। ਪਿਛਲੇ ਹਫਤੇ ਦੇ ਐਪੀਸੋਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ਼ਿਪ ਦੀ ਇੰਟਰਵਿਊ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਹੋਣੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਅੱਜ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇ ਲਈ ਪੜ੍ਹਨਾ ਕੀ ਕੁਛ ਹੈ ਔਰ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਆਫਿਸ 'ਚ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਮਾਹੌਲ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਹੋਣਾ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸਵਾਲ ਕਿੱਦਾਂ ਦੇ ਪੁੱਛੇ ਜਾਣੇ, ਉਹਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਕਰਨੀ ਤੇ ਰੈੱਡ ਫਲੈਗਸ ਕੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਡੀਟੇਲ ਅੱਜ ਕਰਾਂਗੇ। ਰਾਜਾ ਭਾਜੀ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਹਿਸਟਰੀ ਔਰ ਸਿਵਿਕਸ ਪੜ੍ਹਨੀ ਹੈ, ਇਹ ਦੋ ਸਬਜੈਕਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਸਮਝ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ? ਸਮਝ ਹੋਣੀ just basic history and general knowledge US ਅਮਰੀਕਾ ਦੀ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਿਊਜ਼ ਦੇਖਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਨਿਊਜ਼ ਤੋਂ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜੀ, ਕਿਹੜੇ ਸੈਨੇਟਰਸ ਹੈਗੇ, ਕੌਣ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਹੈਗਾ, ਕੌਣ ਵਾਈਸ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਹੈਗਾ, ਸਾਡੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦਾ ਸਟਰਕਚਰ ਕੀ ਕੁਛ ਹੈਗਾ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਜਨਰਲੀ ਨਿਊਜ਼ ਦੇਖਦੇ ਯੂ ਕੈਨ ਲਰਨ ਆਲ ਦਿਸ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਸਟ ਫਰਮ ਵਾਚਿੰਗ ਦ ਨਿਊਜ਼। ਪਰ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਹਿਸਟਰੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਅਮਰੀਕਨ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਸ ਦੀ ਸਟਰਗਲ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟਸ ਕਦੋਂ ਕਿਹੜੇ ਬਣੇ, ਵੱਡੇ ਇਨਸੀਡੈਂਟਸ ਕਿਹੜੇ ਹੋਏ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਵੀ ਪੜ੍ਹਨੇ ਪੈਣੇ। ਉਹ ਵੀ ਪੜ੍ਹਨੇ ਪੈਣੇ ਬਿਕਾਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਕੁਐਸਚਨਸ ਪੁੱਛਦੇ ਪਿਛਲੇ ਵੀਕ ਐਸੇ you get of 100 questions they'll ask you, so for all 100 questions you need to know enough that you can pass the exam. So everything from US Civil War tak kaun pehla president siga, kado like slavery di ban hoi sigi, jo bhi history hai US di that are major events, ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਇਵੈਂਟ ਜਿਹੜੇ you should know, and it's ਤੁਸੀਂ ਸੋਚੋ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਇੰਡੀਆ ਚ ਆਉਂਦੇ they know all of India's history, right? ਸਾਰੀ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਹਿਸਟਰੀ ਜਾਣਦੇ ਆ। It's the same thing, same understanding ਇੱਥੇ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੀ ਕੰਟਰੀ ਚ ਸਿਟੀਜ਼ਨ ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ then you have to know the history, ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹਾਂਜੀ, of what happened in this country। ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਇਨਵੋਲਵਡ ਹੋ ਅਸਲ ਚ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸਵਾਲ ਇਹ ਆ, ਉਹ ਸਵਾਲਾਂ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਰੱਟਾ ਮਾਰਨਾ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਰੱਟਾ ਮਾਰ ਕੇ ਪਾਸ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਉਹਦਾ ਮਕਸਦ ਇਹੋ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਜਾਣਦੇ ਹੋ, ਜੀ ਚ ਰਹਿਣ ਦਾ ਦਾਅਵਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਵਸਣਾ ਹੈ, ਰਾਈਟ? ਓਕੇ, ਇਹ ਤੇ ਹੋ ਗਈ ਹਿਸਟਰੀ ਔਰ ਸਿਵਿਕਸ ਦੀ। ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਦਾ ਟੈਸਟ ਕਿਸ ਲੈਵਲ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਆ? ਸੋ ਜੋ ਇੰਗਲਿਸ਼, ਕਿਆ ਉਹ ਸੈਪਰੇਟ ਟੈਸਟ ਹੈ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਤਾਅ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ? ਹਾਂਜੀ, ਸੋ ਬੇਸ ਇੰਜ ਹੀ ਹੁੰਦਾ। ਸੋ as soon as ਤੁਸੀਂ ਇੰਟਰਵਿਊ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਆ with the interview officer, citizenship officer ਜੋ ਹੁੰਦਾ, ਰਾਈਟ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਗ੍ਰੀਟ ਕਰਦੇ ਹੋ ਗ੍ਰੀਨ ਕਾਰਡ ਤੇ for the, well not from the green card, from the citizenship ਵਾਸਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਗ੍ਰੀਟ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਉਹਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਹੋ, ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। at that moment ਟੈਸਟ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਗਿਆ। They're testing you on your ability to understand English and speak English, right? Because English, the portion, both it's very important, right? So soon as they say hello, they're testing to see if you understand English. And you oath of allegiance. Oath of allegiance got there, right? Oath जो है ये is to tell the truth. तो सच तो भी तुसी कमांगे आज सच को सच्ची बोलांगे, कोई झूठ नहीं बोलांगे, सारा कुछ to the best of your knowledge, right? So they're testing you from the second you say hello. The main important thing है ये besides that. General conversational English is the actual test portion. They give you one sheet and ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ sentence ਜੋ ਹੈਗਾ ਤੁਸੀਂ ਆ ਪੜੋ। ਇੱਕ sheet ਚ ਹੁੰਦੇ about 5-6 sentences. ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਾਂਗੇ read the first line, right? First line sometimes ਹੁੰਦੀ is the White House is in Washington DC. ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਾਂਗੇ read that line. So then you have to read it in English. The White House is in Washington DC, right? Then ਬਾਅਦ ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਚਲੋ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਆ ਲਿਖੋ the president is Donald Trump, right? Then you have to write in the same space the president is Donald Trump in English. So our test is basically they're going to ask you to read one sentence. Both basic sentences hunda, hanji. So the capital of America, or I live in New York, or New York is a state. Both basic questions to kende padlo. And then both basic sentences likhan wase kende. So it's very simple. But you have to pay attention, right? It's not galti bahut ho jandi hai, sade clients ਨਾਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ because they get very nervous, confused ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। grammatical ਗਲਤੀਆਂ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ, grammatical ਗਲਤੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, but that's not of a big deal. It's just merely understanding what they're saying. ਕਿਆ ਕੀਆ interview right. So sometimes the examiner ਹੈਗਾ, they're very nice, ਕਹਿੰਦੇ ਚਲੋ I'll ask you another question, don't worry about it. They're very nice. Sometimes ਤੁਸੀਂ ਦੋ ਤਿੰਨ ਵਾਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਪੁੱਛਦੇ what did you say, they're going to say you got it wrong. So it's very important that you read a sentence in English and then you write a sentence in English. So ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਗੱਲ ਫਿਰ ਆ ਗਈ ਕਿ ਰੱਟੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਸਰਨਾ। ਹਾਂਜੀ, exactly. So you cannot just cram it. ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਤੁਸੀਂ ਇੰਟਰਵਿਊਅਰ ਦੇ ਮੂੰਹੋਂ ਸੁਣ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਲਿਖਣਾ ਹੈ ਸੈਂਟੈਂਸ ਨੂੰ। ਬੇਸ਼ੱਕ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਸਿੰਪਲ ਸੈਂਟੈਂਸ ਹੈ, ਯੂ ਹੈਵ ਟੂ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਦੈਟ। ਔਰ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜਾ ਸਾਹਮਣੇ ਲਿਖਿਆ ਉਹ 'ਚੋਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹ ਬੇਸਿਕ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝ ਰਹੇ ਹੋ। ਔਰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ 100 ਕੁਐਸਚਨਸ ਦੀ ਲਿਸਟ ਮਿਲੀ ਸੀਗੀ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਤੁਹਾਡੀ ਚੋਇਸ ਨਹੀਂ ਹੈ? ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਚੋਇਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ every day. Usually ਜੋ ਹੁੰਦਾ they have a couple 5-6 pages ਹੈਗੇ ਆ, 5-6 pages they have 10 questions, right?
So the way it works is that out of 100 questions, so questions ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ 10 questions ਪੁੱਛਾਂਗੇ and sorry 10 ਦੇ ਵਿੱਚ 6 ਠੀਕ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ, right? After you get 6 right, then you're finished. Or ਜੇ ਤੁਸੀਂ first 6 questions ਠੀਕ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, then they don't ask you additional 4. No, they don't even bother. But they give you options. They give you about 10 questions to make sure you can get it right. Because sometimes ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, so ਤੁਸੀਂ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੇ answer the question ਕੀ ਸੀਗਾ. So they'll ask you another question. Sometimes they're very nice. They'll ask you more than 10 questions. So no options in there. Once again, so jo bhi sort of interview हैगा, it varies. Sometimes they're both nice one day. I'll give you another chance. But generally, out of 100 questions, they'll ask you 10, and out of that 10, you have to get 6 right. Okay. So ਜਦੋਂ ਹੁਣ ਰਾਣਾ ਭਾਜੀ ਦੱਸ ਰਹੇ ਨੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਇੰਟਰਵਿਊ ਹੋ ਰਹੀ ਆ, ਲਾਈਕ ਹੀ ਸੇਇੰਗ ਕਿ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਕੋਮੋਡੇਟ ਕਰਨ ਦਾ, ਓਕੇ ਚਲੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਨਾ ਹੋਰ ਦੁਆਰਾ ਪੁੱਛ ਲੈਣਾ ਜਾਂ ਇੰਨੀ ਕੁ ਸਪੇਸ ਹੋਰ ਦੇ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਸੋ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇੰਟਰਵਿਊ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਟ੍ਰਿਕਟਲੀ ਫਾਰਮਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮਾਹੌਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, interview is very informal. I think that they would just want to see, it's mostly for conversation, comfortability, just to being American culture. So they don't back interrogation nahi hundi. Basic questions I push there, they're always usually very friendly hunde. You know, same procedures. You get a hi, hello, how are you? Just to see you got to, same thing for you. To see, you should also be comfortable. You should also be confident. Same thing to see for koi bhi interview, whether it's asylum, anytime you meet with the U.S. government, always be confident, always be friendly, always be polite. So same dirty manners it applies all across the board. ਓਕੇ, ਇੱਕ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਸਵਾਲ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਾਫੀ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੋਏਗਾ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਇਹ ਪੁੱਛਣ ਦੀ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਸੀ, ਪਰ ਇੰਟਰਵਿਊ ਬੇਸ਼ੱਕ ਇਨਫਾਰਮਲ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਐਜ਼ ਅ ਕਲਾਇੰਟ ਡਰੈਸਅਪ ਹੋਣਾ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ, ਕਿੱਦਾਂ ਦੇ ਡਰੈਸਅਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਜੀਨ ਟੀ ਸ਼ਰਟ 'ਚ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਡਰੈਸਡ ਅਪ ਫਾਰਮਲੀ? ਸੋ ਕੋਈ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਤਾਂ ਹੈਗੀ ਨਹੀਂ ਟੂ ਡਰੈਸ ਅ ਸਰਟਨ ਵੇ ਫॉर द ਇੰਟਰਵਿਊ, ਬਟ ਸਜੈਸ਼ਨ ਕੀ ਤੁਹਾਡਾ? ਪਰ ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਹਿੰਦੇ ਕਲਾਇੰਟਸ ਟੂ ਡਰੈਸ ਵੈਰੀ ਨਾਈਸ, ਬਿਕਾਜ਼ ਤੁਹਾਡੀ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨਸ ਬਿਲਡ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲ, ਰਾਈਟ? ਤੁਸੀਂ ਆਉਂਦੇ ਆ, you coming suit ਪਾ ਕੇ, tie ਪਾ ਕੇ, shirt ਪਾ ਕੇ, they're going to take you more serious. Because he's putting in the effort to come here, and he's not here just for fun. बहुत serious ला रहा है, this citizen वास्ते हैगी है. So that makes a big difference. और the impressions जो हैगी है, सारे देख रहे हैं, and he's very serious, and it makes a big difference. So ਹੋ ਸਕਦਾ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਐਸੇ ਕੰਮਕਾਰ 'ਚ ਹੈਗੇ ਹੋ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਟਰੱਕਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਮਕੈਨਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੇ ਕਰਕੇ ਪੂਰਾ ਸੂਟ ਪਾਉਣ ਦੀ ਕਦੇ ਲੋੜ ਨਾ ਪਈ ਹੋਵੇ, ਪਰ ਇਸ ਇੰਟਰਵਿਊ ਲਈ ਫੁੱਲੀ ਸੂਟ ਅਪ ਹੋਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਤੇ ਇੱਕ ਦੋ ਸੂਟ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਹੋਣੇ ਚੰਗੇ ਆ। ਸੋ ਦੈਟਸ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ। ਇਹ ਸਵਾਲ ਮੈਂ ਇਸੇ ਲਈ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਹੀ ਐਸਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸੂਟ ਅਪ ਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਪਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਸ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਤੇ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਾਪਿੰਗ ਨਾ ਕੀਤੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਲਾਇਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਜੈਸਟ ਕਰੇਗਾ। ਪਰ ਇਹ ਸਜੈਸ਼ਨ ਆਲਰੇਡੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਰਾਜਾ ਭਾਜੀ, ਰਾਣਾ ਭਾਜੀ, ਕਿ ਫਾਰਮਲੀ ਡਰੈਸਅਪ ਹੋਣਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਫਾਇਦੇਮੰਦ ਹੈ, ਚੰਗਾ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀ ਆਊਟਲੁੱਕ ਅੱਛੀ ਹੈ, ਔਰ ਨਾਲ ਹੀ ਸਮਾਈਲ, ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ, ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈਗੀਆਂ। ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ, ਦੈਟਸ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਸੀਰੀਅਸ ਹੁੰਦਾ, ਐਂਡ ਦੈਟਸ ਦ ਸੇਮ ਥਿੰਗ ਫॉर ਤੁਹਾਡੀ ਗ੍ਰੀਨ ਕਾਰਡ ਦੀ ਇੰਟਰਵਿਊ ਹੈਗਾ। ਐਨੀ ਟਾਈਮ ਤੁਸੀਂ USCIS the government ਨਾਲ official ਕੋਲ ਜਾਂਦੇ ਆ, the way you dress and look is very important. It matters because impressions, first impression rule ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਹਾਂਜੀ, so first impressions ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, first impression always matters. So ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਆ, ਬੰਦਾ ਦੇਖਦੇ ਆ, and you're, you know, wearing jeans or dirty boots, they may say he's not serious, maybe well, you know, about why he's here. So if you're wearing a shirt or tie or pants, ज़्यादा serious than there, he's actually serious about why he's here. So it makes a big difference. So unwritten rule ਜਿਹੜੇ ਅਣਲਿਖੇ ਕਾਨੂੰਨ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਵਰਤਾਅ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ। ਅਗਲੇ ਸੈਗਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹੀਆਂ ਡੀਟੇਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ, ਇਸ ਲਈ ਮੈਂ ਇਸ ਸੈਗਮੈਂਟ ਨੂੰ ਛੇਤੀ ਰੈਪ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਰੈੱਡ ਫਲੈਗਸ ਕੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਕੀ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਆ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਪਹਿਲੇ ਐਪੀਸੋਡ 'ਚ ਹੋਈ ਸੀ, ਪਰ ਇਸ ਐਪੀਸੋਡ ਦੇ ਅਗਲੇ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਕੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਲਤੀ ਕਰਵਾ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ਼ਿਪ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗੱਲਬਾਤ ਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਫੇਰ ਜਾਰੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਬ੍ਰੇਕ ਤੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਰੈੱਡ ਫਲੈਗਸ ਦੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਨੀ, ਪਰ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਲਗਾਤਾਰ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆਏ ਹਾਂ, ਜਦੋਂ ਚਾਹੇ ਗ੍ਰੀਨ ਕਾਰਡ ਦੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਵੀ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨੀ, ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਚੰਗੇ ਸ਼ਹਿਰੀ ਹੋਣ ਦਾ ਸਬੂਤ ਦੇਣਾ ਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ, ਤੁਸੀਂ ਟੈਕਸ ਭਰਦੇ ਹੋ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਵੀ, ਤਾਂ ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਲਿਮਿਟ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਕਿੰਨੀ ਕਮਾਈ ਕਰਦੇ ਹੋਣੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੋ ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ਼ਿਪ ਬਣਨ ਵਾਸਤੇ, ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ਼ਿਪ ਲੈਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ? No, ਕੋਈ income requirement ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ. They don't care how much money you're making or whether you're making money at all, but you just show that you're making the effort
and growing to earn money, and then थोड़ी effort बनाने to pay the taxes, right? Because जे तुसी इत्थे रहंदे हैं, right? And सारे जो residents इत्थे रह रहे हैं, besides you, जो भी गोरे हैगे हैं, काले हैगे हैं, Hispanics हैगे हैं, or Indian हैगे हैं, Indian हैगे हैं, और दूसरे Indian हैगे हैं, and they're citizens or they're permanent residents. तो tax pay कर रहे हैं. Taxes pay कर रहे हैं. So you should also be paying taxes because if everybody else is doing it and being good citizens, तुसी क्यों नहीं pay कर रहे हैं? So that the more important thing is you should, if you're making an income, you have to pay the taxes. क्योंकि law the constitution कहता है कि वो tax ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਮੁੜ ਕੇ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ use ਹੋਣਾ ਹੈ, right? So ਉਹ pay ਕਰਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ. ਕਿੰਨਾ ਹੈ ਇਹਦੀ ਕੋਈ ਲਿਮਿਟ ਨਹੀਂ? ਨਹੀਂ ਇਹਦੀ ਕੋਈ ਲਿਮਿਟ ਨਹੀਂ ਹੈ. ਔਰ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਤੋਂ pay ਕਰਦੇ ਹੋਵੋ ਇਹਦੀ ਵੀ ਕੋਈ ਲਿਮਿਟ ਨਹੀਂ ਹੈ? Limit ਤਾਂ ਹੈਗੀ ਹੈ, generally ਦੇਖਦੇ ਪਿਛਲੇ 3 ਸਾਲ ਦੇ ਦੇਖਦੇ ਆ, right? That's only if you're applying through ਜੋ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ spouse ਹੈਗਾ, so your husband or wife ਹੈਗਾ, you're applying through them. Then only then sort of taxes puts there. So the पिछले 3 साल ਦੇ tax ਕਿੱਥੇ ਹੈਗੇ? ਉਹਦੀ benefit ਜੇ ਹੈਗੀ ਹੈ to show that ਤੁਸੀਂ ਪਿਛਲੇ 3 ਸਾਲ ਵਾਸਤੇ married ਹੈਗੇ ਆ. So you and your spouse are filing taxes together. ਤੁਹਾਡੀ bona fide marriage ਹੈਗੀ ਹੈ. ਤੁਸੀਂ ਅਸਲੀ marriage probably ਤੁਸੀਂ tax already ਦੇਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਗਏ ਹੋਣੇ ਜੋ ਤੁਸੀਂ green card ਲਈ ਤਿਆਰ ਹੋ ਰਹੇ ਹੋ, ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ break ਨਾ ਦਿਓ, continue ਰੱਖੋ as a good citizen, ਉਹਨੂੰ ਜਾਰੀ ਰੱਖੋ. Okay, ਰਾਜਾ ਭਾਜੀ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਨੇ ਇੱਥੇ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਮੰਨ ਲਓ ਇੱਕ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਵੋਲੰਟਰੀ ਸਰਵਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਆਕਸੀਲਰੀ ਸਰਵਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁਲਿਸ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਇਕੱਲੇ ਗ੍ਰੀਨ ਕਾਰਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਾਂ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਤੇ ਜੌਬ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ, ਦੇ ਵਰਕ ਐਜ਼ ਅ ਸਕੂਲ ਕ੍ਰਾਸਿੰਗ ਗਾਰਡ, ਜਾਂ ਆਰਮੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਬਿਨਾਂ ਸਿਟੀਜ਼ਨ ਬਣੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਬੈਨੀਫਿਟਸ ਮਿਲਦੇ ਨੇ? To become a citizen, there's not much benefits. Citizenship, benefits it's across the board. It doesn't really matter what you do. The main thing is that it could be just for selective service. Some people come at a certain age, you have to sign up for selective service. Matlab to see green card holder hai selective service matlab meaning you're voluntarily if you're called for active duty, then you have to go and serve for the US country. You have to apply for it. Both sides log on there that they come to the US, Fed pull on there that they have to register for this. And when they apply for citizenship, Fed can they, I forgot to do this. So then now we have to fix that problem for you guys. ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਕਰਨੀ ਪਏਗੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਪਲਾਈ ਕਰੋਗੇ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ? ਹਾਂਜੀ, ਸੋ it's requirement ਹੈਗੀ ਹੈ. ਸੋ ਡਿਲੇ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਤੁਹਾਡੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਦਾ? 100% delay ਹੋਏਗਾ. ਹਾਂਜੀ, ਡਿਲੇ ਹੋਏਗਾ. You have to apply, you have to register yourself for selective service ਪਹਿਲਾਂ. ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਿੱਠੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, you've been registered, and ਜਦੋਂ ਚਿੱਠੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, then no problem, you can file after. ਬੇਸ਼ੱਕ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਰਵ ਕਰਨ ਲਈ ਬੁਲਾਇਆ ਨਹੀਂ ਬੁਲਾਇਆ, doesn't matter, you just have to register for it. ਤੁਸੀਂ ਵੋਲੰਟੀਅਰ ਕੀਤਾ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ, exactly. Okay, very important. ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ. ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਰੈੱਡ ਫਲੈਗਸ ਦੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਤੁਸੀਂ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਰਿਕਾਰਡ ਦੀ ਪਿਛਲੇ ਐਪੀਸੋਡ 'ਚ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਲਾਇਰ ਨਾਲ ਡਿਸਕਸ ਕਰਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ. ਕਈ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ਼ਿਪ ਨਹੀਂ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨ ਦੇਣਗੇ ਉਹ. ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਹੋਰ ਕਿਹੜੇ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਹੋ ਸਕਦੇ? ਗ੍ਰੀਨ ਕਾਰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਗੜਬੜ ਹੋਈ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਟ੍ਰਾਂਜੈਕਸ਼ਨਸ, ਜਾਂ ਕੋਈ ਮਾੜੇ ਮੋਟੇ ਵੀ ਗਲਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਤਾਂ ਉਹਦੇ 'ਚ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਔਨ ਰਿਕਾਰਡ ਆਉਂਦੀ ਹੈ? Main cheese, first thing ਜਿਹੜੀ presence, the residency requirement ਹੁੰਦੀ ਹੈ. Got it. So 5 ਸਾਲ well, all ਹੁੰਦੀ ਹੈ to qualify for citizenship. ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਐਪੀਸੋਡ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ for each year ਤੁਸੀਂ 6 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ outside of the US. Because ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਜਾਂਦੇ for 6 ਮਹੀਨੇ or more, ਫਿਰ US government ਸੋਚਦੇ that you have abandoned your residency in the US. ਤੇ ਤੁਸੀਂ You're not serious. You're not serious about living or being a member of the US economy. ਉਹਦੇ ਨਾਲ main ਚੀਜ਼, that's one thing they look at as a red flag. ਤੁਸੀਂ contribution ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਹਾਂਜੀ, exactly. And ਦੂਸਰੀ thing ਹੈਗੀ is that even after you petition to party, right? So the application sent to USCIS, so the interview date agi. Sometimes in that time frame, it could take 6 months, it could take 8 months. There, whether or not to see in that time to see travel kitta ki nahi kitta, right? And if you did, where did you go? Hamesha puts the interview which since you filed for this petition, did you travel or leave the country anywhere? So ਤੁਸੀਂ ਲੰਬਾ ਨਹੀਂ ਗਏ, ਮੰਨ ਲਓ ਤੁਹਾਡਾ 5-7 ਦਿਨ ਲਈ ਕਿਤੇ ਘੁੰਮਣ ਜਾਣ ਦਾ ਇਰਾਦਾ ਬਣਿਆ. ਹਾਂਜੀ, right. Does that matter? ਜੇ 5 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਹੈਗਾ ਠੀਕ ਹੈ, is not really a big deal. 4-5 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ? No, that's not a problem at all. ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਾਡੇ clients ਹੈਗੇ, ਅਸੀਂ ਨਿਊਯਾਰਕ 'ਚ ਹੈਗੇ, so they go to Canada for a couple of days. Not really a big problem. That doesn't matter. Along with ਤੁਸੀਂ ਸੱਚੀ ਬੋਲਦੇ, ਹਾਂ ਮੈਂ ਗਿਆ ਸੀਗਾ, ਮੈਂ ਦੁਬਈ ਗਿਆ ਸੀਗਾ for vacation 10 days. It's never a problem because ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ already ਪਤਾ ਹੈਗਾ, ਤੁਹਾਡੀ fingerprint ਦੇ background ਕਰਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈਗਾ. They just want to make sure ਤੁਸੀਂ ਸੱਚੀ ਬੋਲ ਰਹੇ ਆ, which is the main thing. So traveling is not a problem, just you have to be honest about it. As long as it's not over a certain time frame. ਕੁਝ ਬਹੁਤ rare red flags ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ mentioned ਹੈਗੇ ਨੇ ਲਿਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ. ਤੁਸੀਂ
ਪੋਲੀਗਮੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਨ ਲਈ ਯੂਐਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵਿਆਹ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਮੇਨਟੇਨ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਹੋਰ ਕਰ ਲਿਆ ਆ ਰਾਈਟ ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਸਾ ਸਕਦਾ ਆ ਤੁਸੀਂ ਗਲਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ 100% because ਇੱਥੇ polygamy is illegal you have to only legally be married to one person at a time ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆ ਰਹੇ and you're practicing polygamy that could be a bar to citizenship right ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੋ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ petition ਜੋ ਹੈਗੀ ਆ right they ask about 50 questions paperwork and that one's the questions so you hear practicing polygamy have you ever told anybody you're a US citizen how did you ever vote before whether federal election ਹੈਗੀ ਆ president ਵਾਸਤੇ ਜੇ local election ਹੈਗੀ ਆ ਬਗੈਰ ਸਿਟੀਜ਼ਨ ਹੋਇਆ ਬਗੈਰ ਸਿਟੀਜ਼ਨ ਵਾਸਤੇ so sometimes that means ਤੁਸੀਂ fraud ਕੀਤਾ exactly ਜਿਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣ ਕੇ ਵੋਟ ਕਰ ਰਹੇ ਆ without knowing or with or without knowing you cannot vote that is unless you are a citizen only you can vote only if you are a citizen right there's a main base both clear ਹੈਗਾ only vote for elections if you are a citizen otherwise just sort of private election ਹੈਗਾ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ community ਚ ਹੈਗਾ right ਕੋਈ Indian community group ਹੈਗਾ you can vote for those US constitution ਦੇ ਅੰਡਰ ਆਣੀਆਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀ ਨਹੀਂ ਵੋਟ ਕਰ ਹਾਂਜੀ ਜੋ ਵੀ ਚਾਹੇ ਸਟੇਟ ਦੀਆਂ ਚਾਹੇ ਉਹ ਫੈਡਰਲ ਨੇ exactly you cannot vote sometimes ਗਲਤੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ you vote and they have a record of that or you're telling somebody you're a US citizen or ਝੂਠ ਬੋਲ ਰਹੇ or sometimes ਸਾਡੇ clients ਵੀ ਹੈਗੇ that ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ question ਹੈਗੇ is required to pay taxes right have you ever failed to pay taxes or have you ever not paid taxes that are due so two different questions to file taxes sometimes you file nahi karde because of certain reasons right so our clients sometimes they're coming here at over 60 years old retired already ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ so because that they never file taxes ਉਹਨਾਂ ਕੋਈ ਨੀਡ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਜਦ ਕਿ ਫਾਈਲ ਕਰਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਬੇਸ਼ੱਕ ਤੁਸੀਂ ਟੈਕਸ ਦੇਣਾ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਵੱਖਰੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ exactly ਉਹ question ਵੀ ਪੁੱਛਦੇ have you ever filed taxes and not paid taxes that are due right ਉਹ ਵੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਇਟਸ ਅਨਦਰ ਬੈਡ ਕਿਸੇ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਤੇ ਬਰਡਨ ਬਣੇ ਹੋ ਹਾਂਜੀ ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ ਉਹ ਮੇਨ ਰੀਜ਼ਨ ਹੋਏਗਾ ਯੂ ਲਿਵਿੰਗ ਹੇਅਰ ਫॉर ਫ੍ਰੀ ਹੋਰ ਕੀ ਰੈਡ ਫਲੈਗਸ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ the main thing is ਜਿਹੜੀ red flags ਹੁੰਦੇ just generally ਜਿਹੜੇ questions ਪੁੱਛਦੇ a lot of clients they get confused ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ questions ਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੈਗਾ and that's why ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ it's best thing to prepare with us practice ਕਰਕੇ because ਜਦੋਂ for example ਜਿਹੜੇ questions have you ever claimed to be a US citizen well then some people get confused like well they push it have you ever told someone else that you're a US citizen ਫਿਰ ਉਹ ਸੋਚਦੇ ਆ ਕਿ ਮੈਂ ਕੀਤਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ they don't understand the question sometimes because they'll say yes I have and then say well you've told someone you're a citizen but then they get confused and baad no I never told someone and then now it becomes a problem because ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਤੁਸੀਂ ਹਾਂ ਕਹਤਾ ਦੂਸਰੀ ਵਾਰ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਕਹਤਾ now you have to clarify answer ਕੀ ਹੈਗਾ what's the truth another very important question that I ask a citizen about is that another question to put is have you ever helped anybody to illegally come to the United States right so green card ਤੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਕੋਈ green card illegal generally whether ਤੁਸੀਂ border cross ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ or ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ petition ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ or bond pay ਕੀਤਾ something like that so they may ask questions like that generally there's no ਕੋਈ record ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮਦਦ ਕਰਦੇ ਨਹੀਂ ਮਦਦ ਕਰਦੇ ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਨੋਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ for our clients whether ਤੁਸੀਂ ਕਰਦੇ ਨਹੀਂ because ਚਾਹੇ ਤੁਸੀਂ ਕੈਸ਼ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ right so that's you don't want to be in that problem helping somebody coming to the US illegally ਜਦ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਸਿਟੀਜ਼ਨ ਨਹੀਂ ਬਣੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਆਪਣੀ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਲਈ ਮਦਦ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕੈਸ਼ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ ਕੈਸ਼ ਦੇ ਸਕਦੇ ਆ but if you do you just want to be honest about it right ਕੋਈ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਲੁਕਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹਾਂਜੀ right so alright so ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਗੱਲ ਇਹਦੇ ਚ ਮੈਂਸ਼ਨਡ ਹਾਲਾਂਕਿ ਹਰ ਕਿਸੇ ਤੇ ਲਾਗੂ ਨਹੀਂ ਹੈ but it's very interesting ਕਿੱਥੇ ਤੱਕ ਖਿਆਲ ਰੱਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਗੜਬੜਾਂ ਦਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਰਾਬੀ ਹੋ ਤਾਂ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿਟੀਜ਼ਨ ਨਹੀਂ ਬਣਨ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ am I right 100% ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਗੈਂਬਲਿੰਗ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰਦੇ illegally gambling ਕਰਦੇ ਆ or you're habitual drunkard right you engage in prostitution ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਜਨਤਾ ਕਮੇਟੀਆਂ ਪਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ that's different because it's private it's not really gambling but how illegally legal to but it's more of a community group right so there's ways around it the illegal gambling such there is that you're betting on like events or right? horse racing or koi sports the game they bet karte to see illegally well that's what they consider as illegal gambling right ਜਿਹੜੀ ultimately ਲੱਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਡਰੇਨ ਬਣੋਗੇ ਕਿਸੇ ਹਾਂਜੀ exactly that you're because of this sort of ਕੋਈ problem ਹੈਗੀ ਆ so illegal gambling is more of a problem versus the ਦੂਸਰੀ community ਵਿੱਚ ਕਰਦੇ ਆ it's more participation
that you're doing illegal gambling or drinking because of like a problem ਹੈਗੀ ਆ Okay, before I close the episode, I want a message from both of you. One line each. ਕੀ ਧਿਆਨ ਚ ਰੱਖਣਾ ਹੈ ਇੱਕ ਵਾਰ ਆਖਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਟਸ਼ੈਲ ਦੇ ਦਿਓ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ is ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ apply for citizenship ਕਰਦੇ ਆ main thing is to know your application ਜਿਹੜੀ N400 ਦੀ application ਹੈਗੀ ਆ make sure you know every question that's on the application make sure ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕੁਝ ਪੜਿਆ ਪੇਪਰ ਜਿਹੜਾ ਫਾਈਲ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜੇ ਕੁਝ ਫਾਈਲ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜੇ ਕੁਝ answer ਦਿੱਤਾ application ਚ because all they will ask you those questions also as just complimentary to push their ਤੁਸੀਂ ਆ ਲਿਖਿਆ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ application ਆਪ ਆਇਆ is this true or not so make sure you know what's in the application and my dusri thing I would say is also हमेशा कहते is confidence right ਜਦੋਂ interview ਜਾਂਦੇ ਹमेशा ਸਾਡੇ clients they always कहते I'm confident मैंने study ਕੀਤੀ ਹੋਈ I'm 100% I'm going to pass but 100% always get nervous right so always be confident ਤੁਹਾਡੀ confidence ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ confidence ਨਾਲ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਹੋ ਜਾਂਦਾ simple ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਤੁਹਾਡੀ questions ਤੁਹਾਡੀ study ਕੀਤੀ ਹੈ you'll know it you'll be more determined the interview sees the confidence and you're more of yourself ਤੁਸੀਂ ਬੰਦੇ ਕੁਝ ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ all right so ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਵਕੀਲ ਨੇ ਤਿਆਰ ਕਰਾਉਣੀਆਂ ਨੇ ਪਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੇ YouTube ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੌਕ ਇੰਟਰਵਿਊਜ਼ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸਮਝ ਸਕਦੇ ਹੋ ਆਪਣੇ ਕਿਸੇ ਫੈਮਿਲੀ ਮੈਂਬਰ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹਿ ਕੇ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਨੂੰ ਐਕਚੁਅਲੀ ਵਧਾਊਗੀ ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਰਾਜਾ ਭਾਜੀ ਨੇ ਕਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਫਾਈਲ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਉਹ ਫਾਈਲ ਦੀ ਇੱਕ ਕਾਪੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰੱਖੋ ਪੂਰੀ ਫਾਈਲ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝ ਸਕੋ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਅੱਗੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਸੋ ਫਿਲਹਾਲ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮੱਚ ਤੁਸੀਂ 2 ਐਪੀਸੋਡਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਡਿਟੇਲ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਹੋਰ ਵੀ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਹੈਗੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਭੇਜ ਸਕਦੇ ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਸਵਾਲਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਅਗਲੇ ਐਪੀਸੋਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਹੋਏਗੀ ਫਿਲਹਾਲ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮੱਚ